Hnub no peb los noj qab qab lawm. Nqaij ntses, tas no nqaij ntses, nqaij ntses, nqaij aub, nqaij octopus, tib co los ntxim qab xwb na. Qos liab, qos liab, qos liab. Tus luj noj qos liab. Ua cas koj noj tau tsis rov qab, tus luj koj noj, tus luj. Leej twg tuaj na, tuaj na, noj dawb xwb na. Peb cov neeg ua business loj loj no na, tab laj nyob nrad, tab laj khaub ncaws, tab laj noj mov no. Mus xaiv khaub ncaws xuj no mam no noj no tau si. Qab tiag tiag tus luj, noj noj tus luj. Ai luj noj ho ai luj. Pab no yog kuv pab khab no na, pab na, khab na MC na, MC na. Noj tsis tau. Qhov tiag mas kuv xav koj haus koj khaub daj daj koj ua ntej koj mam noj. Ua kuv los qaub ncaug dhau. Ua, tam no kuv tseem los qaub ncaug tshaj thiab. Ua yaim tes ib si. Qab tiag. Nej ua kuv los qaub ncaug tshaj plaws li. Nqaij nyoos nyoos xom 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 xom. Ai luj noj. Ai no tus nplaig ntev ua luaj yaim luaj yaim. Tsuas tsis muaj ib tug ntxhiab xwb. Tsis muaj tus ntxhiab ntses. Yog muaj tus ntxhiab ntses thiab mas haj yam qab.